hvernig líst þér á miðnæturopnun í Kringlunni? Bara hrikalega vel, afsláttur öllu og svona, gerist ekki betra. Þú búin að vesla mikið? Ekki eins og ég, en ég að fara í fyrstu skóköpi núna þarna. Sumarskóna? Já, sumarskóðir, jafnvel sumarskipti líka. Hvað dreifur ykkur í Kringluna á miðnæturopnun? Útsölur. Hún. Þú að kaupa mikið það? Nei, bara þetta. Þið búin að vera lengi á þessu? Já, í tvo tíma eða eitthvað. Þreytist ekkert í buttunum við þetta? Jú, ég fæ svona illt þar sem ég sný upp á hnútinn. Svo farði ástarstein frá mér líka. Rósakvast fyrir ástin og kærleikan. Hvað eru þið að gera í Kringlunni svona kvöldi til? Við vorum í sundi og við fækkum pítsu og ís. Við fórum í löggubílinn til sundið. Var það gaman? Hvernig að fíla þessi hljómsveitur og svona bara á ganginum í grunni? Þetta er geðvegt sko, við erum í skífunum með þetta sko. Við lífum bara eins og ég sé á rockvertirina sko. Mætti gera þetta oftar? Já, ekki, ekki, allir fylgja allir tónlist. Hverju fimmtudeg? Hverju fimmtudeg? Er það gott að þessi opið svona til miðnættis fyrir ykkur? Mjög gott, bara mjög gott. Sérstaklega þegar við erum báðir í vaktavinnu. Það er ekkert stundum ef maður vinna til að það. Já, mér finnst það nauðsynlegt. Ég meina, þú veist, bílaplan er alveg fullt, þannig að, þú veist, fólk er að fíla þetta. Hvernig líst þér að tónlistaratriðin og hvað sem eru að bjóða upp á þér? Bara vel, ég er reynda búin að sjá tvö atri, en þau er alltaf loga góðu. Gaman líka að koma svona, stemning og svona. Herra, við vorum bara í bíó og sáum þessu stemmingu hérna og ákveðum að rölda í drink. Er þetta gaman þegar svona líf og fjörur í Kringlunni? Já, það var alveg stemning. Mætti gera þetta oftar? Já, okkur ekki. Klálega. Eru búin að vesla eitthvað? Ekki. Er þetta að laka? Já. Hvort er þyngra? Eitt kíló af steini, eitt kíló af dúm? Þetta er góð spurning. Eitt kíló af dúm. Ég veit ekki. Steini. Ok, eitt kíló af steini eða eitt kíló af... Já, þetta er eitt kíló bæði. Er þetta ekki jafn þá? Something. Hahahaha. Ah, jafn þú. Ég myndi segja steinn væri þyngri. Steinarnir eru kannski þyngri en þetta er jafn mikið á magni, skilur. Þyngri sko, væntanlega, ekki með þú eru heims. Ekki, þetta er jafn þú. Ég ætla að segja jafn þú. Ég ætla að segja steinarnir.